Despues di basta kana den e mondi kinan, por fin m'a yega na un monumento ku semper m'a wak den portret. Mi ta tin gana di bin wak e pa mi mes, pa mi film'é pa boso tambe por wak e. Ban ku mi, ban kana. E ta djis mi tras ei, atelinan. E monumento aki ta dediká na William Foote, ku a nase na Inglatera. Na Archivo Nashonal nos tin e akta di fayesimentu di William Foote, anto esei ta mustra ku e tabata un minero. I hustamente den e region akinan tin minanan di koper i manganeso. E monumento aki tin 140 aña pará stabil stabil in the middle of nowhere. Esaki ta un kaso realmente tristu. William Foote ta tin solamente 33 aña.